Karibu tena katika chaneli yetu pendwa, na leo nimewaletea mishono mizuri, mishono bomba kabisa jamani wapendwa wangu. Kama mnavyoiona hapo, mishono ni mizuri kabisa. Unaweza ukashona, ukavaa kokote pale, unaingia nao tu. Mishono ni mizuri, sijawahi kufeli, sijawahi kuwaletea vitu vibaya jamani. Kama mnavyoona huo mshono mzuri kabisa, ka design hapo mkononi jamani, kaeka vinyavu zake, kapendeza. Na huo mshono mwingine jamani, naweza kushona mtu wote ule, kibonge, kimbaumbau, hauchagui. Na huo hapo mshono mwingine jamani, mshono mzuri, mshono wa kisasa, mshono bomba kabisa. Cheki na huo mwingine huo jamani, mishono mizuri. Mishono mizuri jamani, kama mnavyoiona. Msisahau kusubscribe, kulike, comment, msisahau na kushare jamani kwenye channel yetu pendwa. Mshono mwingine huo hapo jamani. Mishono mizuri. Huo mshono mwingine. Na huo hapo mwingine jamani. Mishono ni mizuri. Cheki na huo hapo mwingine jamani. Mshono mzuri kabisa. Cheki solo hii jamani, mikono ilivyomwaga vizuri. Inapendeza. Na huo mshono mwingine jamani, mshono wa kisasa kabisa. Unaingia jamani, mishono mizuri kama mnavyoiona. Haihitaji mambo mengi. Na huo hapo mwingine jamani, mishono mizuri. Na huo hapo jamani, kama mnavyoliona gubeli limemwaga vizuri, limependeza mwenyewe. Na huo mshono mwingine jamani, mishono ni mizuri kama mnavyoiona. Na huo hapo mwingine, mishono mizuri. Na huo hapo mwingine jamani, mishono mizuri kabisa. Cheki na huo hapo mwenyewe kaeka madashi hapo mbele. Mishono mizuri kabisa, kaeka na ngazi ya pili kwenye mikono ya solo. Na huo hapo mwingine jamani, mishono mizuri. Mishono mizuri jamani. Na hii mishono mchanganyiko, vitenge na vitambaa. Mishono mizuri kabisa kama mnavyoona hapo jamani, kinyavu mwenyewe kapendeza. Na huo hapo mwingine, mishono ni mizuri jamani wapendwa wangu. Na huo hapo mwingine, jamani, mishono ni mizuri kama mnavyoiona jamani. Mishono mizuri, mishono pambe kabisa, mishono ya kisasa, mishono ya kudamshi, mishono ya kujiachia. Mishono mizuri jamani kama mnavyoona hapo. Jamani mishono mizuri, sijawahi kufeli. Mishono ni mizuri jamani. Wahi mapema. Mishono mizuri. Msisahau kusubscribe jamani kwenye channel yetu. Mishono mizuri kabisa.
Jamani, mishono mizuri, mishono bomba kabisa. Cheki hiyo hapo mengine. Hao kina dada wameshona wamependeza wenyewe, hawana mbambamba. Cheki hiyo nao mwingine. Mishono mizuri, mizuri, mizuri. Jamani, mishono mizuri kabisa, mishono pambe. Mishono ya kisasa. Mishono mizuri kabisa. Huo mwingine. Jamani, msisahau kusubscribe kwenye channel yetu pendwa. Channel yetu. Jamani, mishono mizuri kabisa. Mishono pambe kabisa. Mishono ya kisasa. Mishono vizuri kabisa. Kama mnavyoiona, jamani, mishono mizuri, mizuri, mizuri. Jamani, mishono mizuri kabisa. Kama mnavyoiona. Mishono mizuri, mizuri, mizuri. Kama mnavyoiona jamani, mishono mizuri, mishono pambe. Wapo mwingine. Wapo mwingine jamani. Mishono ni mizuri. Mishono pambe jamani. Mishono mizuri kabisa. Mishono mizuri jamani kama mnavyoiona. Asanteni sana na muwe na siku njema.